Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, sai Prezidente Repúblika la tenke sai vítima ba ema hotu. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o lia hirak ne'e relasiona ho linguajen insultu no maltrata husi deputadu Sabino Guntur hasoru Prezidente Repúblika ne'ebé publika iha média sosiál, tanba atu fó indultu ba prizioneiru sira iha loron 20 fulan Maiu tinan ida-ne'e. Símbolu unidade nasionál ne'e akresenta, Konstituisaun no lei defende sidadaun hotu nia direitu liberdade fundamentais, maibé deputadu Sabino Guntur nia deklarasaun krítika ne'e la'ós ko'alia tuur hanesan deputadu, maibé ko'alia iha liur hanesan sidadaun. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, hafoin hato'o mensajen Estadu ba povu ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 17. Bom, ha'u hanoin iha Timor-Leste ne'e, prontu, ne'e ita-nia Konstituisaun ho lei garante direitus i liberdades fundamentais sidadaun hotu-hotu nian. Ha'u só hakarak atu hatete de'it katak señór Guntur hanesan deputadu, hakarak atu hatene katak nia la ko'alia hanesan deputadu, tuur iha nia fatin kadeira deputadu nian. Ko'alia tiha iha liur. Ko'alia tiha iha liur hanesan mós sidadaun. Entaun ha'u bele hatete de'it hanesan ne'e. Se Konstituisaun ho lei sira defende sidadaun sira hotu-hotu nia direitus i liberdades fundamentais, tan saida maka Prezidente da Repúblika ida Konstituisaun ho lei labele defende nia direitu para atu hanesan Prezidente da Repúblika? Bainhira povu hili nia sai Prezidente da Repúblika, la tenke sai vítima ba ema hotu. Ne'e lei maka hatene, ha'u labele hatene. Entretantu, lamentasaun ema númeru 1 ne'e mós hato'o ona por eskrita ba reprezentante povu kinta lejizlatura nian iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Nune'e mós Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé rekoñese, simu ona karta lamentasaun Xefe Estadu nian iha tersa loron 14 fulan Maiu ne'e. Hafoin ne'e kontinua kedas reuniaun líder bankada sira iha kinta loron 16 fulan ne'e, hodi diskute no halo apresiasaun. Ho nune'e líder bankada sira deside ajenda karta lamentasaun Xefe Estadu ne'e ba plenária iha semana oin. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN.